Нужеца гӀемераб кӀудияб шукру гьабизе ккола нужеда гьадинаб дун жо бицине МухӀаммад гьанив вукӀин. Дир гьанив имамлъун вачӀунеб мехалъго ургъел букӀана, цинги щибда дица гьабилеб абун, амма МухӀаммад гӀайгугелъул хӀажатаб жо гьикъизелъ абун ракӀ гӀодобе биччала. ГӀиса аварагасде вахӀю гьабун Аллагьас, дуда дила дуго къимат гьечӀеб бакӀ батизе гьечӀила, нуж дурго мун вугев шагьаралдаго ругилан. Нужеца гьасаса пайда босе, адабги гьабе, къварараб жоги гьикъе, малъарабги гьабе. Гьанже гьал суалал нахъеги дихъе рачӀана ал. РецӀизе какал рукӀаго суннатал какал разе бегьулищ, цадахъ какалги рецӀулел ругонани? Суннатал какал рукӀуна кӀиго батӀиял. Цо руго гӀибадат хӀисабалда, цо чи зикри вачунев вукӀуна гӀадин, Къуръан цӀалулев вукӀуна гӀадин, гӀибадат хӀисабалда ралел мутӀлакъал суннатал абула, гьагъал суннатал какал рагейилан абула бецӀизе как бугев чияс. Цоги рукӀуна какда цере хадур ралел ратибатал гӀадинал, зухӀаялъул как гӀадинал, авабиназул как гӀадинал, жодор гӀужги бихьизабураб, бакӀги бихьизабураб суннатал какал, гьал разе гьукъуларо. Гъол райилан абула шаргӀалъ. Щай, гъол руго париза гӀамалазда гъорлъ хутӀарал ккаралъун ругел жагьаллъаби рацӀцӀунел жал. Какал нилъеца, нилъеда мекъи бичӀчӀулев гьадинха. Нилъеца цогидаб заманалъ цо телевизоралъухъ балагьунги, хоцӀ хабаралдаги, телефоналда жанги дугьани гӀемераб заман биччалеб буго. БецӀизе какал ругев чияс суннатал какал разе ккараб мехалъ, бецӀизе как бугев чияс суннатал какал разе бегьуларила гъов толев буго цо чагӀаз. Гъодин бегьуларо. Нилъеда абула, бецӀизе гӀузру гьечӀого бочӀараб как бугонани, цинги бетӀер бахъиялъе кваналебги, цинги ретӀулеб жоги тӀалаб гьабулеб заманги ун, паризаяб какги тӀубан хадуб заман дуца бецӀулеб какалде буссинабейилан абун абула нилъеда шаргӀалъ. Амма цинги гъодин гьабулеб гьечӀонаниги, суннатал какал гӀибадат хӀисабалда ругел, гьагъал мутӀлакъал суннатал какал абулел жал раге, рецӀизе как бугев чияс гъорлъ бакӀалда бецӀун как бай. Амма какда цеве хадуб бугел ратибат бачӀого тоге. Ражаб моцӀалъ, Рамазан моцӀалъул хутӀун рукӀарал кӀалал рецӀулел ругони, кинаб ният гьабизе кколеб? Ният гьабизе ккола, гьа дица ният гьабуна фаризаяб Рамазан моцӀалъул кӀал бецӀун кквезе Аллагьас гӀоло абун. Ражаб моцӀалъул хӀурмат гьабун, Ражаб моцӀалда данде ккезабун бугелъул, Ражаб моцӀалъул кӀал ккураб кириги щуялде хьул буго гъосул. Хъван батаги Аллагьас гьеб кири. Гьаниб цоги суал буго, гьаниб Имаму Нававиясул хӀизбу устарасда гьикъичӀого цӀализе бегьулищилан абун. Имаму Нававиясул хӀизбуги, цинги гьарулел, нилъеца гьарулел вирдалги, устарасул вирдалги гъор руго суннатал жал, гьикъичӀого цӀализе бегьула, амма цӀалиялъул, гъоб цӀалун нилъее гъолдалъун букӀине кколеб эффект, пайда, устарасул изну гьечӀого гъолъ гьабуларо. Устарасул изну букӀине ккела гъолъе, изну гьечӀого, доба гьаб батана, гьаниб гъоб батанилан абун, гӀемералъунги батӀи-батӀиял изну гьечӀел жал, хиралъи хъванатащинал жал гьарулел рукӀиналдасаги, нилъее бищун лъикӀаб буго устарас тӀадкъараб вирд камил гьабизе. Гъоб гьабун заман тӀокӀ лъараб мехалъ, паризаяб какалда хадур ругел азкаразда тӀачӀи гьабизе, цебе хадуб балел ратибаталда тӀачӀи гьабизе. Цинги хиралъи батанщинаб хирияб дару букӀуна, аптекаялда гӀемер-гӀемераб, кутакалда хири-хирияб дару букӀуна. Амма бетӀералъ унтиялъул дару кутакаб дару бугилан абун чехьун тарав чияс хӀалтӀизабуларо. Жиб-жиб жуялъе бихьизабураб дару букӀуна, гъоб дару нилъеда малъулел тохтурзаби руго, устарзаби гъоз малъараб гьабе. Гъоб малъараб гьабун чӀани пайда цӀикӀкӀун букӀуна. Нижер гьаниб салават, руччабазул салават гьабулев чиги гьечӀо, нижеца гьеб рокъоб нижецаго гьабизе бегьулищ? Ният гьабизе кин кколеб? Цинги рокъоб салават гьабизе бегьула, жалго жо вотӀа рукӀун, салаватилан абун тӀубараб салаватуллагьи гуро цӀалулеб. 100 нухалъ صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه абураб салават битӀула ахирал щвезегӀан 100 нухалъ, рузман сордоялъ, жалго жо вотӀа рукӀун. Цинги хутӀараб цоги лъабго, цоги сордо сардабаз суткал жани лъаб-лъаб нухалъ битӀизе, кутакалда хиралъи бицараб жо буго. Цинги гъоб ниятги гьабун, хӀизбаби гъол цере хадуб цӀалулел жалги цӀалун гъодин цӀалуларо, гьав 100 нухалъ салават битӀула гъодинго, нужее гуреги бихьиназулги салаваталде ине щвечӀев чияс бихьизабун гъодин гьабизе. КӀалбиччан къоялъ бикьулеб садакъа биччалеб гьечӀо, лъица биччалеб гьечӀо? Хвараб мехалъги биччалеб гьечӀо, эб гӀагищ бегьулареб? Гьанже гъоб кинани чиясда ккун буго аб жо бегьуларилан абун, биччалеб гьечӀилан абун. Гъоз абулеб буго, гӀадат хӀисабалда цо пайда гьечӀеб гӀадамаз пайда босулареб бакӀалде хвезабичӀого гӀемералъун буго жо. Нужего пайда батулеб бакӀалде хвезабе гъобилан абулеб буго нилъеда. Жиб кваназе кванан лъугӀулеб жоялда инчӀого, цинги чан вукӀуна, мисалалъе, чи вукӀуна, налъуца гъанкъулев вугев чи вукӀуна цо чи. Цо чи вукӀуна, Рокъор гӀемерал лъималги ругел, тӀаде гъоркье бачӀунеб жоги гьечӀев, вакъуца холев чи вукӀуна. Гъодинав чиги цӀехон гъосие кье нахъаса къотӀи гьечӀеб садакъа. Ялъуни гъодинал чагӀи ратичӀунани кье гъоб, мисалалъе, кидаго гӀаммаб халкъалъ кидаго пайда босулеб букӀунелъун бугеб цо лъим бахъе. Нужеани гӀуру гӀадарал чагӀазе лъадал проблема букӀунелъе хӀакъаб жо буго. КьабунГу лъим щолареб бакӀ букӀуна гьаб. Цинги гъол лъадатӀе хвезабе, боцӀи гьекъолеб бакӀ гьабе, гӀадамаслъи гьекъолеб бакӀ гьабе, цинги канализациялъе гьабе, хӀалтӀизабизе бегьула гъоб, мажгиталъе гьабе, цинги нухалъе гьабе, гъодинаб нилъее жиб гьабураб мехалъ, пайда нахъаса къотӀи гьечӀеб гьабе абулеб буго нилъер садакъа. Гьанже цоги нилъ абулеб буго, нилъ рукӀунел руго гӀадат хӀисабалда садакъа-хайрат гьабулеб, амма фаризаяб хӀежалда кӀвар кьолеб гьечӀо нилъеца. Аллагьас нилъер тӀад лъуралъун бугеб рукну буго хӀеж. Гьаб хӀеж тӀубачӀого чи хванани, кигӀан гӀемераб магӀишат гъосул букӀаниги гъосда шаргӀалъ щиб абулеб? Дуца цин гъоб хӀежалъул хӀакъ, цо рахъалдалъун хӀакъ тӀубай, тӀубачӀого дуца кьураб садакъа хварав чиясе пайда букӀунарила абула. Нахъа ругел чагӀаз тӀалаб гьабула, хварав чиясул ирсалда, магӀишаталда хъвазе гьукъула нахъа ругел чагӀи шаргӀалъ, гьагъасул хӀежалъул парз борхичӀого. Нилъеца гъоб хӀежалъулги, цинги нилъер бугеб надру-кафараталъулги гъожоялъул кӀвар гьабичӀого цебекколухъе жо гьабулеб буго, цинги гъодинаб хӀакъ тӀад гьечӀесги гьабулеб буго. ТӀад гьечӀев херав бецав чияс хӀежги тӀубарав, как-кӀалги тӀубарав, хъизан-рукъалде лъималги кьурал чагӀаз гьабулеб буго, гӀемераб садакъа кӀалбиччан къоялъги гьабулеб буго, хвараб мехалъги гьабулеб буго, гъоз гьабулеб батиялъ вакъуца холесги гьабизе кколеб буго, налъи гьабунги гъоб. Бесдал лъимал ругезги гьабизе кколеб буго, налъи гьабунги гъоб. Цинги чанги чи вуго, мисал буго, нилъер Дагъистаналда гӀадамаз гьабулеб бугила, гьабун бугилаги абун дов садакъа-хайрат чи хвараб мехалъ, эмен хвараб мехалъ, рос хвараб мехалъ чӀужуялъ налъи гьабун, садакъа хварав чи вукъарав 400, 500 гъурщи хвезабун, ахиралда гӀагарлъиги тӀаса нахъе бичӀчӀун арав, жиго цохӀо бесдал лъималги хьихьун гъоги хутӀарал, ахиралда мина бичизе ккарал чагӀи нилъер Дагъистаналда лъугьана. Гьадинал жалазе гъоб гӀадаталъ, гьадинал жоялде рачунел ругони гӀадамал. ГӀадаталъ гьагъадин гьал безвыходный положениялда чагӀи ккезарул ругони, бесдалазул боцӀи расход гьабиялда ккезарул ругони, хӀарам гьабула шаргӀалъ гъожо гьабизе. Цинги нилъеда гъоб, гъол дибир-будунасда бицине лъаларо, ялъуни нилъедаго бичӀчӀизе бокьун гьечӀеб лъаларо, нилъеда абулеб гьечӀо, нужеца кӀалбичча къоялъги садакъа кьоге, хвара къоялъги садакъа кьогилан. Нилъеда абулеб буго, нужеего пайда цӀикӀкӀараб бакӀалде хвезабе. ГӀадат хӀисабалда кьечӀого, бацӀцӀадаб нияталда лъидан лъачӀого кье гъоб. Нилъее пайда бугеб хӀалда гьабейилан абураб нилъее бичӀчӀулеб гьечӀо. Хасго гьаб хӀеж-гӀумраги мумаго тун рукӀунел руго, гӀемерал чагӀи жакъа рукӀана, дихъе цо чӀикӀа лъалев чи хун вугила, 70 сон барав чи, гӀемераб магӀишатги бугев чи, хӀеж гьабун гьечӀила, щиб дил гьабилеб? Щиб гьабилеб? ХӀежалъул ботӀи цо рахъалда лъела, тӀаде хӀежалъул къо щвараб мехалъ кьун гӀарацгун чи витӀила дове. Гьаб жо гьабизе ккола нилъеца. ХӀежалъул жо парз буго, тезе бегьуларо. Какалъул даражалда бугеб парз буго. Как щибаб къоялъ базе бихьизаб буго, хӀеж цо нахъ бахъун букӀаниги, цинги тӀубазе бихьизаб жо хвелалда чӀаго вукӀадго хӀалкӀолъи бугев чиясда. Унти гьечӀев лъималазе пенсия гьабизе бегьулищ? ХӀумайд устарас абулеб буго, къаддасаллагьу сиррагьу, цебе заманалда армиялде ритӀуна лъимал. Гьанже 2 сон балелги рукӀунаан, 3 сон балелги рукӀунаан, гъол ккараб бакӀ хал гьабунха. Гьанже гъоз гъол эбел, заман-заман отпускалъ рокъор риччазе рукӀине, эбел хун йиго, эмен унтун вуго, больницаде ккун вугилан гӀемераб гӀиллаги рачун, цинги тӀалаб гьабулеб гӀадат букӀана нилъер гӀадамазул, дой хадуб телеграммаги кьабун, гъол гӀебеде тӀалаб гьабулеб гӀадат букӀана, риччазе рукӀине, риччалал ругонха. Жакъа мадрасалда ритӀарал лъималазеги гьабула гьеб жо. Гьанже ХӀасан ХӀумайд устарас абулеб буго, гъодин гьабугейин, униялъун лъугьине гурин гъобилан. Жибго гӀилла гьечӀев, унтичӀев чиясе ришват кьун гъожо бахъизе хӀарам жо букӀунарищха? Амма унтарав чи вуго хӀакъикъаталда пенсия хӀукуматалъул законалъ кьезе кколев чи. ГӀадат битӀун гьечӀеха, жакъа къоялъ гӀарац кьун гурого щиб жо гьабуларо. Гъодинав чиясе мухь кьун гьабиялъул къварилъи букӀунаро. Амма унтичӀев чиясе мухь кьун гьабизе хӀарамабги букӀина, тӀаде жоялъул гъоб унти тӀадеги бачӀина, бачӀарал чагӀи дида гӀемер рихьизе рихьана гьедин. Аллагь цӀунаги гьелдаса. Шазалиябги накъшубандиябги рабитӀа бугеб мехалъ, цояб гьабун тезе бегьулищ? Накъшубанди гьаб жо устарасда гьикъулеб суал буха. Гьанже дида рагӀана устарас абулеб, бажарани кӀиябго гьабейилан. КӀиябго гьабизе лъикӀабги буго, кӀиго чахъдада хахулеб кьегӀер гӀадин букӀина гьо. Цинги Аллагьас тавфикъ гьабеги.